Ta'n toor shoh, well, cha nel monney fys mychione yn toor shoh. Foddee dy row eh troggit ec y traa va Carey, George Carey, cummal ayns shoh. As va shen 1878. As mysh yn traa shen. As va red noa ta cur yn corkey. Tra v'ad geddyn ooilley yn corkey stiagh, ooilley yn oarn as dagh ooilley red, v'eh curree ayns y toor, as er y cheu shoh, v'ad cur aile ayn. V'ad cur aile ayns shen, ta cur çhiass jeh'n toor, as çhirmey ooilley yn corkey as y lheid, as freayll yn corkey ayns shoh, as v'eh eie noa son yn ellan, as v'ad jannoo eh rish tammylt liauyr. As nish, t'ad foast jannoo ymmyd jeh, agh cha nel eh deiney ta jannoo ymmyd jeh, ta ny ushagyn jannoo ymmyd jeh. Er y mullagh jee, myr t'ou fakin, ta kishtaghyn ayn. As shen yn boayl ta ny caagyn jannoo edd. Dagh vlein t'ad jannoo edd. As ta fys ain er shen er y fa dy vel tra t'ou shooyl er y raad shoh, shaghey yn toor shoh, yn silo as y Vaarle, t'ad gaccan agglagh mychione, gaccan agglagh.